Channel 195, GoTV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao iguiko yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu vuomugusi. Umurigereria wege taseni kandi zitiwe na kwariganira somoroberio wege singa kema sesenya keri tukuri Jumapili go chakira chinsa 12 goika chinsa inye chamambia ase go chakira chinsa 12 goika chinsa 12 nenusu tokonyera matero amatoereru yogo sasima pokea sifa baba na utukufu yawe uchakira chinsa 12 nenusu goika ense ya motonyora amarandia kurosa barandia ao Kikoraga ensa eyemo ya mambia nanyore amatera jige singa top 5 amatera 5 amakeno no kukegima Moyo karira bikone tene basire Moyo karira makumya tatane basire Yekoraga chinsebere chamambia ninkoretere amateri au irinya gusangamu 90 masemo akachisiza tumwancho murigereria nonyore request awa aso gusaba gutera kwao kera litukoria Jumapili 12 gwika chinsenye chamambia toma takurigereria egesinga kyamasesenia wesamorere amaseseni yao Bibina Bwana neema zako bibina kati yetu bibina Nyoma ya wasaba Tasoi nyoma ya tata Nyoma ya jisara Uyakegema omwanchwa omorigereria on Dizi TV ne rugwantu gomogusi omerana na nje Julie Kerubo asomoroberio gwemisa Jumapili uchakera chinsa 10 mbakensa ya moya maragoba nimbegi ngokoletera emeroberio ye kanisa muna yarenge voigo atano amatingu yemisa bwate tariki tomocha Mexico yorogongo rwagusi abasubati nabange bakora emeremo eri kagaire kobanero eyabasacha Konye motoro musojo kaende musojo nigo turatarira abasubati abaiga eri kumanya ninki gekogera bakora emeremo yiga eyo kagaire kobana eyabasacha umera nanche Dorcas kemuma asomo eri bomukungustengo eri nkomanye amange kerali tukoria Jumatatu chinsa ibere chamagoba imeyandizi TV editumumanye omukungustengo ningo Womukungustengo Jumatatu chinsa ibere chabutuko na Dorcas Kemuma Ine kwa beri gukoria chimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi wiyao na lieli etuka ya Gusi Star Shop ebyo gotoka miyomo chokisi nigo yakoletere chimashini chingia echo chikutumeka segeka aseri golirigiya nigo bakone chimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo chokisi asebali nene kurutinsa mucha kisi kogenda Kisumu azamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo chokisi na boko bakirisi mgwetera stinamba chabo Gusi Star Shop nedukoregene asoko gure bintu bigutumeka sege kege tambe asiri guridense agerera
Oburimi n'obunda n'omurubiryo bw'ogwesemya na kwemanya iguru y'oburimi bw'ekerero. Asa abalimi bonsi imeyaliro balia gusi nabeire ngo batebya nga oburimi n'obunda nabo igo oburimi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro balia gusi tumera n'abalimi ao asto gusangana gukwana mange obunda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge Imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia y'ekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oburimi n'obunda oyogotera butambiri tukolia maine ense monene usugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigongo gotebya nga tegana irio tware oburimi obonene elindo onyara ko bagokora oburimi nabo gotwara ikigingege sinini kurinde okoro oburimi bosomete nande nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oburimi n'obunda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi Naro producer yane mbwati twande bakasomole mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko bagwansa iga Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko by'igoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero n'ekimashini cyekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe gya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board eliyokurwa bokoreri yobwo samugeta ngurukuna bunarega kama elaptech from Dynapath Laboratories. Itari itomu na atori to kurida marwiri na malaria, kuri tori sukari, to blood pressure, kupima tori kidneys, kupima tori liver function test zones correctly. Nkuru baro bokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Nabo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis, gose oburwiri bwa mabere, arthritis, nayanda mange. Boigon korenka bale omubere bwensi, asa marwiri buna prostate cancer, asa mange. Batalire imeyo mochobo songo, asa magacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa tutembelee. Dynapath Laboratories, A legacy of excellence. Asegatia ito ntubwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemeremo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkerikose kwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeyandizi TV. Umugusi bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwaye gesieri na muno banyore asoro segerwa buru yakegima orore imechi nsamo kiri cya yogo mbarabare na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwoko bwatuka chimbego go cya setugo yani artificial insemination aso kwenyorera embego iyo iragero nyore tugingiya insira
iyo boigo itari gwakona maruire ayirira na tarira eduka ya Enoke meme yo mucyo busongo iliko enyorera amaryogo yo gusyarira bimeri endagira nechi supplement chetugo amaryogo yo gusyarira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imeyo mucyo kisi asinyumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza boigo urusegerunde nigorore mparabale na Shell Petrol Station imeyo mucyo kisi iyo yakarukiru Falcon Station boigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet growing healthier future one harvest at a time. Oboremi nobonda numuru buryo bwogwesemya nakwimanya iguru y'oboremi bwekerero asa abaremi bonsi imeyaliro baria gusina beire ngo batebya nga oboremi nobonda naboigo oboremi nesiro nabeire ngo gotaria imeyaliro baria gusitumera nabaremi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gatie ebimeri ebyone kawa echae gatie binde binge imanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabaremi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa rinene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bwoboremi nobonda oyogo chira botambiri tukole maine ense mone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho kaletera amangana mange igoro yoboremi nande nigongo gotebya nga tekana irio tware oboremi obonene elindo onyara kubaga gukora oboremi nabo gutwara ikigingege sinini kurinde okoro oboremi bosomete nando nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerete nganyare boyekire chinsaga oboremi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande bakasomore mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko baga gwansaiga omwanchu muliriya bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya televisioni yao na mbegemo yomunwa mweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito icyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko gendanya koe ase bara ikurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwomugusi omoro buryo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigogendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubo ao byorogonko rwogusi Kenya nensenkima egati yaliyo konyora ngamona ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa sama minyoko chingundi karate umupira bwenkoyo kurwa sechi league ao buna regionals National Super League KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge rero iga ngoche ya masemo korwa segeti ya Kenya Green Stadium ekenege tigi ya inkase timu ya bomachoge barabu inyora no muri bwechi gosoli ngoche ya masemo korwa segeta senikia Ndizi TV nabuna botambe etara nende mo Steven captain 001 igeseketa senikia Ndizi TV kera lituko rya Jumamosi kurwa chinsa 14 chamaragoba goika chinsa 12 nenusu chigosori ime ya Ndizi TV omwana wembe bagatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana chinyekero chomugusi nyangweso ningenda dingoko nyangweso na koire ritime kora nyorenga bi oretera abantu simanya gitinge tuabeta
wanjirerio nanjire kera rituko ria Alamisi enseye monenusu ya Marogoba eki neking'igekero ky'omugusi tukuna gukwanira egentekenene n'okuinyurania igwa azitaiyo nobori oreri na mukaye oranyora amang'ana amanzi budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bare abantu basomibwe batware kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni buna tokuna gukwererega obunobukano obukano bumbu agatumekire engagi kinyangi cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igule beni Marogoba maukuru nsara maya batina bagubuleva eng'enchende omuntu ureko bana abantu abang'ai naenda abanne iga bare kumwachinga njo n'echumbu cyokomenya asenga kiriaro nenga kiegochigocha kila rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberio yokwerera nomoiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano ne mochia mugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barweiro semoke musemo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barweiro omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire ekyo kirasorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eriotogwekere gose otutarire ase chiabisi chito ekyo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene negokurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turinekirenga ekyo korentera Chakira eikigocha imea Ndizi TV abana batoto nakikiagerenya boka amenyire ga ando tibono ngoja gutoichoreria ara abana aga andike kesho niandike kesho abana saino changa cha kuboria kayo mitomo chandete mimi naitwa Mukaya aka Uncle Stars. Mimi ni msanii. Ayega nori go gonya gotera abana bachochi abana batoto abana abo banyene no botnyo na abana. Omoitongo kira ritukorie iki uchakira Jumatatu gweka Ijumaa chinsebere nenusu cha botuko. omugano osokoro yane abika wokenyo emegano mekoro y'ekisokoro n'emyanso muno ko emegano yabika bwokenyo esokoro ya Brata Power Jared Wilberforce yaitereirie asobwansu nobosemia sokoro agantebie yara ikaransa bono yara kwa igotire kwa bindiganire tegerera basi gatokuna koragira sokoro gontebia yara gotento batigera orogongoro yare nseye goikabo omonto okona cheki narimo yakora emeremo tobo omonto oburukaine uno omogaka morumbwa nomong'inoye bati tariki asomoroberi bw'omugano sokoro kira ritukuri omusacha tari kurara korwa irumbu sai karansa irumbu omusacha no yoko bageta
umuganoso ara uchakira eikigo cha Imeandizi TV. Abana batoto nakikiagerenya boka amenyire ga Kesho nianike kesho. Mitomo chandete. Mimi naitwa Mukaya aka Uncle Stars. Mimi ni msanii. Ayega nori go gonya gotera abana bachochi abana batoto abana abo banyene no botmyo na abana. Umuitongo kira ritukurie iki uchakira Ijumatatu gweka Ijumaa chinsebere nenusu chabotuko. Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokerio y'abayibuli. Mwanchumo ligirire peketa sene Kiandizi TV wakete wekira chinga kibune chine ntundira ntokomera na sembeo hasu umurobiri obubosera bwenga unere botambe umurobiri no kwene kimonyare kubago kubeka obosera asichinga chito birokoreto bwamate obuyagati y'abana abayibuli nabuigo enga nyarakoba gegotingiwa buya kegima emaragoba ya bono niko twatalire kurwase county ya Kisii tujera kwa watu wikira nase county ya Nairobi no tole gusanga asiritu kulialero me county ya Nairobi aso gusasima kulialero ande twaranga yaya tukatura chenchango omoroberio oyo bubosera bwenga turaruga linka gusi tunyara kwa watu wikira na asensemo ya Nairobi tujera kwa watu gusanga amona bagani baito emaragoba ya bono mbali bande ne family tegete mbalete aso gusibwa bumoncho murigeria nyara kwa gusanga amona ntijora bwo igona bwo kubolera iboli yago gwetera se namba ya esime ye gweta seti byago gago abo gwetera se mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News digital gwetera YouTube Ndizi TV News na gwetera se website ya www.ndizitv.net tumancho murigeria ime studio tali studio niko totali gwika ase engaya omorisia oyo moime county ya Nairobi bachiko bagotebya amarita ina biganyara ko batuletera omugeni uyero manchoe nyara ko batukwanira mange marago byabono engana emwamo itoko choko batukwanira neringa ine mechandoki na makongoki chinga osechinyomo chijanyara ko bachiko ba asubango igachigwetera bantu banyara ko bakonyuma na semya kebere tatene igakwanyora nga inyome yanyara ko bagikobuneka osibati matukabera tuigo chira so mosacha nanduira na getio tebanga yaya maete lingote manaringe nara yake rokende abantu bagwetera asubugimo bwabo bwa credit ko studio ni mate madam karibu sana asante waire byo morisia biyama biyama nakagima tegatorigeria kamera linya ko toletera omogeni me studio nayo munyana nyara ko tiriteria mwancho morigereria enenka yo mo Lisia Elijah Ongeri Martini nara marieta na bene nonda no mwanchone tigabateria marieta mwanya yetinge na bakwani ende mbiyamo biyama nakagima ngoro kwa Hildebeth Agesare Ongeri biyama sana omorisia Ongeri na boigo na madam biyama nasinjo gutwanjira tunyara ko batugusanga munene ngwana ya bene margo yabono turanyara ko batukuligereria ase enyomo ya itonara yato kunyara ko batugwetera nchira na baligereriga koranga na inu ase nyomo na mwaberere tuma emyaka etali menge na boige tali meke nwanje ko totebye ngane emyaka ire ngomanyara ko mokobera ase nyomo ya ase nyomo yiga twabera ase myaka erochiko chali December yo mwako yiga tarehe 12 yes we'll be celebrating our first 10th anniversary all right yeah bimoro sana ile myaka mekima una Ndizi TV mo cha gutwariga niga ile na itoche tutana tunyara kubutwa tokubutore keki asubwamo twarorire nonye abantu banyomete umurisia wikironye myaka 20 imyaka 30 rero bakarotanga goseri gwa kumukungu rero myaka tekayo onye mungena bakwimukirwa na bacho korota nga yaya bono ndoche kwanda siria senka yane bono asubwango twaranga chinyomo chinyinge anene echichire chi abantu abake myaka 20 nanje gwikira 10 banyarire ko babagutigana kiriba gotebanga ba divorce timaiti buna obumanyi bwa bole na boigo ngoro morisia okoranga omochando motanga no ruyo okoreta separation ya singa anene asian couples ke kerenge kenene usente kenene konyara ko ke agutora chinyomo n'abantu gutabo original yes usabantu gutabo authentic abakonyara abante kero bakubura niyo bosani batete konyumana
obo kora getemboro konyora bororo yes kero kendo mura onyoro muswati omutebere no mukarani webengi era no mwalimu obeke mistari omuswati omwanja kera mwanchire mbago ikanga wawe rusa tawon ne rusande yenyo mwani muni mutinyo yo moera yo kabera yo gatoto gokoera kwanyara ngorusa yo monta hetu akayo ekaera kumbe monto litarenge mwalimu tarenge mukarani no monto tubegete kafa so in the real sense one kero muswati ya ikire gaiga anyoriro bomobo mbori bori bwarenge kwanyora ngako make a decision ote monto yo iga tari the original person nanjete endo nanjete no bukarani bono boikiro bukarani wakole wabole timborochi no monto ole mchengo no monto kokole binte bingao so that's the first thing kutora enyoma pia mara kumaliza ke tora bekira gago mara mna wanjira ukale go smile gati maiti go sena watebeti molisia ngane karani ori te maiti go karani baroka ni meao neke na goteba lakini de inga kie yo kuboraniwa obosana na kiro kende gutakomanyana bantu ngoteba nga telibia ena no bubisi bwesipi akaronyo kwarorire onkeri nga ano muyare ninchira yoka ndanyara ko bahingo mbubwatera kuboko no gutumia amangana getiga kiro kenda tari yakene ni munyara ko bamukomera na mare ayando nyako matebi kuchimotena kene nawe ko machiko bekene lakini yo isa gutumio bolimo nabora ikonyore nyome ina beta survive nonya one man etumere ni gentoro ke kogera chinyoma chiabuneka no kogera abantu batari kutumia chinsa chinyinge ese bataikwira chingaki kumanyana barabwasa barabu kusenyencho onyo muntu kwanyoriro umusani usendera na umwancho ne gaiga tutebe na monyoriro rero weekend onga kresi wiki yuende ni case labda antebi nkontale role inere terminology mo kuchimwatu sana aho te wango ntale role mbyo kucha wankwani kwanyoro muise ko yonya konyo mwanchire ande karachi na mamani uminyokera uchikomkwani labda nabara ikororo tairana usikuru wabo nyore bakorire ibintu batawene tokora ono onya bagucha kunyomana kwanyora bono banta bambaire time kumanyana buya bachi konyora obokongo chimoto kiagera bono mbagucha kuyiwona enyoma yasarikira biboro sana moncho muri manyete marako bono igere yani maminja no muro bitonyera ko gotwara kuromaiga nigombwate yani family bono nabo kale ko basuma ke madam baby na umulisia tenge kene pi mana nyato ko bako bekenge batenga musaje ko bekenge na ari akonyara ko bawo ikirana umulisi ngicasole abange bagoteba abange babasibati batamire amangana ya economy uchumi yakongira ko bolinga bono ngancha nganchuko na kungo chikoli ingana ya uchumi no umulisi yaletire separation abiko chinga konyara ko chiwata especially okugania kuri koigoro expectation chinyinga economy negento kia maana sana because naene kero otete konyoma toko nyoma tabwatio mupango somoroberio oromia because umuswati yokareta nyoma tayo komoreta murigerani but one time ni tinga ras manto arechibesa chisa ine manye konyoma muswati yongo nyoma etakire muerese ncheningo ekiwango kiane na kikenga nanaki yokonyora alright such that ekera kucha bona ekera chira se family amanye tokonyara kwane na kikole we live within our limits yani tomenye budget katokonya lakini wone ingento yakogera family chinyinge cheumia kiuchumi ekera onche ngwe kombe anayo muralia alright ayome to bumugore igaro tumete na kyo konyora chibese tumete na kyo godine nto byao na inje ngorigire family yane twataka tubekane unanyarebe one tame yagero muswati okora mote anga no muntu gusa basacha bande bakwira bakungu wabo out baminete chitukibira bamenye to bumugore obuya I want you alire so bona ekero musubati no musacha ba ekero bako koleke nyoma yabo ekero set foundation amana ya economy lazima aligerere gusana abantu bando mete basoye nyoma oya kwanya banyoro umwana pamba stabwe umwana nateta mabere tayo
ikubali akiri aliro mwana matakitana nyakitara mwana taikwana clinic ono muswati oligererio nyoranga tata ngongorera renge elio tata na bakonyara gukora ata linda lyansi nakare tigangende ono auno mochando kobera lakini oko kongunga senyumo especially with economy egora epukane ekero umonto who understand it more. In English, I want to quote one of the pastors. Pastor Joshua. Oindi. Out there, most problems in marriages can be solved if all the parties in the marriage understands themselves. One unanje ni understand mono kubo mwanjione. Nere understand. Second in this marriage take a win-win situation. Alright, tumesikia kutoka bekira full support wake igande te madam on board. Abasacha bangi ndo maiti koeresa baba. Na nchirende kina uwanja sumuzika uwanchire. Chira nera onera tate gitu kubekiranse. Molisi kanipea witness aba nturende as generation yitu kinga ntunya iterete. Baro roba yotanga chinga kiale uchikoba gakonyoma. Ari anyalekana tekana onye gotiga asabete. Wachire bono mwamuterenye gotiri wachite kongonyeria molisi ngajere ningoseberia yabora. Inchirende abasacha tuwaje tego kuimea itotali gotebeke ngaya okonyora kuwa na bokungana yana beko nalekana umuntu kabesa chibeso sumo kinonye alone. Asengenjo basically inchireria tegete nere eimukereri goroi. Muchando nororo asaba cha koheresa nayo mu subati kare wajira kwa realize no muchando noro ngeko gero ko bera ko mwaye ko understand note yawe ntongo yole kyo manchio na te wa kare ota elewana ama ota set a good foundation in your relationship kero mwa manyanira onyandiri mo ko take time mo manyanabi na boko nyara ko manyanga muntu yo labda obokora mbora nkolegete gatigatia labda wocha kunyora wocha kuvuka itaraja kwa kunyomu kwamanya bino kuchi kwando some issues lakini bona mutanda so kuchioba labda onye wandebeti ainega sikito gukora na bonda achenike se nyombe sinyu ku understand ona igo muchando kuchi kobese nyenjo labda wabokora bwao walinge iguru uka make my expectations chikabaigoro ona kerengo ucha ese nyombe na nyoli no ene yange ilikuwa bilite labda na wale wamodali wasabite yona beko be challenge wasinde ko understand lakini yeye ntokerokera okonye kere wasoira senyo wakolire nyangi wasoira senyo hakuna reverse mutulioka ono osabanya saa yako wisdom ili ndo manya kumanyanga kyo semino ng'aini ili ndo manyanga kimo kunyara kutatua ti problem moko nyara senyoma yaini. Alright, tumanjumo ligereria inyoranga nogere tukobo gusanga muna intwe tore ase engayo Molisia Elijah Ongeri himeye county ya Nairobi ase chisemo cha pipeline tukarota abatu gusanga munera ikirengeke ne maragobe bono tukurigereria emechando osama kongu alia chingabo chiria chinke ase miaka chenere koba chigo chakobugima chigara tokoba chigo eterabange bo igo Molisia ndero kwa on board the issue of ubwegenwa ubwegenwa faithfulness ase chinga chito korana obeiro mochando monene tari asaba sacha boka nonye asaba sibati tuwarore nonye mebogani otaro uchare kwa nyomo swati ogo onyo metena ro kware kurusiwa ase lodging gari wakumye abasacha batumire osaba swati batumire abasacha baboigo bakwendete ko bakwego ke isko yenyumo omochando ingi ekoreta anene uchasinyo chinga chinyara ko chikobera ase miaka mekekima egento ndate omuraria ona bogo kon nande bwaitire chinyo it's actually eboroira bonene egente kenene egentangara tokoroka contentment ogo isane alright bantu mbari wisane kase nyoma ndete as a man especially as a sacha ndete ndata kwansanga mosubati tayo ureta bauti noyogo alright mosubati ogo nane ndito sana Molisia ndike kamera likegima nyalwa kwana mosubati ogo ekero kwamoro choka mochora ndete gogo tainga uyonere erisoria uregete corona Kerio korora sesgadi yeweta osaso muswati ulisweto gwata ronye enkia nabo ke kutoka so muswati yo bono it's upon you musacha anya no musacha muswati yo wanya no kumusibi umusibi
because umeda uswati ande mbaro bagwechwara wacha nyumba kwanyora umuswati ari umugundo agotyoka maybe esibeti maroba chierasi mwambi wacha kwanyora agotyoka kero wairane maroba bono musacho yekeranyora nyumba yaye telinkia nyumba tali nsavi mtoto gosoro lakini akwenda isiko gari anyora baba akinyi babo ncheri besa buseti babo kimuntu ebesa buseti bare buya umaitana basache gento kego twakonere tu amaiso alright una naroraiga uno musacha aroraiga ibengaro bya koreke byachire so kwanyoranga umusacho yoiga ekiriaro rire isiko gari gahucha nyumba gakorere kyabeta bauti inyora litangani akoroche na gweka roche wachire nyombe ka wachire nyombe aye uno musubati naye esibe buyagaki esoke naliyo amaisaya alimeni ko banyumba but bono umufano ra umusacho chire nyumba okorera magoso chutume grasiga yamacha iteka wasigiateka kwamosomera ade banyarekane grasiga kwa gore lakini umusacho yekara chira risco tutebene pagenda amacha muitekera gusuitera amacha muswati uri agocho motaiporo usabuya omoletere graskende wono musacho yo mambyo urangika yagochi okay sawa kabisa otebaga ari nagaya kubwa nyumba so ikine kigente getangani perception y'umusacha konyo njome tango kwandire nsemo y'umusacha nyumba ningiye namba ibere umuswati yiga umaite kirenge kenene yokonyumana ende kenene kubutai muswati yongino kwanyu angango wanyu mete muswati lakini amangana y'uwanchani Swahili wanasema tendo la ndoa ni muhimu sana kwa sababu muswati women you should submit to your husband kabisa wana wacha ayo musacha ote mago hukuna ochikoreisi sigino kwa mote vindosete mwana ngolera ote inga wano kieki na harusire so ego ikera musacha olega kwa ndiskali gagotema onyora baswati bali skali bali ready nande bali wangu kwanyora musacha kwa bwate uchire ibina kero kyongo changia kire maragoba yabona mwanchumo ligirele mangana marito kigima togana tokobato gusanga buna bali bagendere ko bagoswase nyuma se amatuko madam ngira nasore amulisi okwana ligoro yengana gite abasibati mbarago kwatukirali otanga after all ikara kwa ngakane ile gobona igori ile mpera no onse uranse lakini ogotinde kwa nongo jo tinde kwa injirinde bwechwalire inki nakiye ko ga mukwe bwatoka bwangu ko aramo ga lindo lyonse ona gambo na inche ndanje kingopa ngende ko gara abantu bichwara nate abanje ni michware lakini abaswati bandi mbaro bawechwara umuntu aftanyomi wono feeling abana naikire onye nekieni kelina ndoji korunje oye banga marriage is like a job which you need to work on every day wono muswati uyoika onyolira abana utiga wesibi mwana wongire amabero ko mugaka gagocha marogoba nyoro mumino yotali yani aro muchafu usena waina mwana yokorosi ndagera wana mugako ina bata karibisho byaro seliwe ndagera tali once lakini gako genda isiko gako nyore once abo mugako yagutama lakini bone ibente kenene mono sana yeko garaba swati bichwa eli yani oikaransa and she feels at home tama itinga ukweso kakwaye esibyarabe karibisho mugako ebye na ebana nyoreta abana chianganchire umuntu okubeka omugaka garaje atanavutiwa wezi enda hata nje toligo omuswati na urabu mamtu na wagashindete watigeri chiombe chini sike chiri watacha mugaka kuire na marogora na bakonyorore neri musuliri nebintu bitoke twasibo motu usibete mugaso usibete botuko wana bako be challenge sometimes wana mugaka uye na bakonyora businyu umongina nanyometa chiko bomongina one use wamokoliye gasi tu ne bango kwa tole gasi of course as team family tebwende timoto bwechwale igo to an extent mugako agocha no kumukaribisha tuli kumukaribisha biese ngenjo
tuli mosafi kagocha limusulirie akulinyora hata hamu ya chakula na ile chakula ingine igeuse. Alright, tumanjomo ligereria marago bebono sange kana kerikiago amona intwe wetera namba ya SMS era setibiago wetera mitandao itu no tore live chiga tutaanza kwa watu sanga amone family yo Molisia Elijah Ongeri marago bebono kurase account ya Nairobi esemo ya pipeline ya sogana kwa watu sanga amona barago so Molisia ndegetorwe a personal testimony. Mwenye manetra madam wa kore nyanki mwana tarengo abana bakire babere batupiga na kia yuruchi abana baba bondi yamo osoro chenga madam most of the time hotere nga wana manyete ndo changa ko kuchabare I understand. Okay. Yes. Mora nda tego kuro testimony nga. Yes. Umwancho ne kerona munyorete. We were very young. Yes. Because miaka kianda ya erire. Terimeke. Yes. Nande kerona munyorete. I thank God because je character ya nentime jo somos wati nara urai manage. Onye tayo. Because tindi muya lakini nata metoko kondenda. Yes. So mtu abwate kaspai teninda tebe ya rengi ya mtu abwate wese. Yes. Patige ntonkero ekero nyasaya ko mwana au ko mwana ko ane sani ya. Alright. Oko mwana ko ane room ya. Ekare kana munyomete to amenyete nyumba ya renge zero confused. Alright. Oi karansete orocha Maria bonse woncho kaga kwa ya rigere. So aikaro twanyora nyasaga tusino mwana mutangani. Yes. Omwana oyo ande umeta kambweka. Kambweka nekieni lakini body size akabweka na ngina. Yeah. Right. So omwana oyo ekero twamunyorete it gave us a bond because rasma wana twale go calculate omwana oyo. Yes. Na kitoko mokini. Because one it's a responsibility. Tuanyorege ntugego to unite. Right. Kiromwa omwana. Meta ndo anda bange skali mo kungwe kera chande kera hotanga. Mo bwa kongire. Onye tali abana. Angena akoraki. Na agenda choke bra. Lakini otanya whatever. Sana whatever. Because abana abatwanyore wikere to bata nyasana tusimeta abana batatu. Right. Bona iga. Abana abe ba photo pond. Mo kama nyana wote atanga dadi. Uchasalimia mami, daddy uchafanya hii. Yes. So in the process ya wana we are working to ensure that ntore umfano mu yasaba. Ekara into abana bako look after. Yes. So abana aba bagerere to a boundary mono. Ando meta abana aba again you create time. Yes. Motewera abana mone family na beko. So you unafika mahali unaweka wala checks and balances yake. Unatafuta bibi yako. Yes. Mwashurika nere. Right. Ekina kikiagerere twasukire. Masukire. Muri sente gutera tirina wake abange barokero kende garisko batanga. Kro mwana go chabunya ebisia senga ngo chare na maya gose na mabe. Especially in terms of concentration madam ndege tetu okuanere itogora kwana yo life experience ikero kora concentration yao. Chizanjiro ro muri sia go tagete kiri maiga bora kwana bera tato igoro maybe ya investment na bere kwanyaranga concentration yawe igira somwana kero kende ngurerare atagete kende garia ngo ngorochenga igyokia baretira mwige gose aborochenga umwana kwa kumusala uchia no mwaka maybe natageta attention ya kwaranga at some point umwana yogerire kwa buri some attention geto kwa kwenda kwa kwenda no chaso mwaga ko go so mwanchi kwa kwa kwenda no chaso mwana ndenda itukuyo nyasaye ase kewa kia bana batoire kurwa bana bacha kuru mutanga nimba koyo gatatu. Yes. Batoletiramu. Of course chinsanchiro ko nyoro mwana guchanda chanda lakini ngotengande chinsa chiane kichitogo spend no mu bakone gai. Tingote baro ngambalete te problem. Yes. In our love life. Okay, bibura sana arigega okoro kwa domi mogere kuro chisemo cha Minneapolis kiavira tan. Winnie Wilfrida awatanga, why do most of ladies believe in lies apart from the truth? Nowadays they say no money, no love. Madam Ngadiri will in there. That's a policy. Abako nyora chiza chinde, ote abanga na bonta chikuli uwanja nyogo. Yes. Lakini mbiyonde abieke maene, elinde manya to chaka from scratch. Kubwangi chenyoro nga ine kusenche nyoro no bwata mali uri gurali. Yes. Ntamanya means ki watu miyago chia kwa ya nonye miaka ya otera ikai wikia mali na yuwa. Yes.
Gombia, tubekane biya before to so into a relationship. Yes. To so in your main, to agache kurunse. Ruawe karmo sukamo. Okonyoro magwino bako barais. So the policy about no money, no love, maybe the mentality on the mentality and misconception y'abantu babwate. Kero so etinyo mabulongo maitekerenga yako iroro. No kuyaga chamo no mwanchuo. Muchanda to koboro. Alright, narega well that ndo tuno batengane gorengane yo batimado se madamu kwa mote beto ma mate ase benki maiga na moto ne chimbua tega iga ma tendro nagira to morisenga buna inte basacha to we to ku na bera to nga mosibata na abwate besa kita kino yo kumosabanga yae uchi atoguchi akana affair ya tobera kongu sana mine wainariga kurukunga bikundo waisla watanga keno kuruchisa macha keno muranga niko tundi ndani Teresa Mbogo watching live kuruchisa mocha Saudi Arabia mengo kwa stima watanga Hamisi karibu Nairobi give our treasure Kisinya welfare and the pipeline. Alright, I remind I was one of the convoy during his wedding at Kisii Central SDA. Jokora ngatora ila ni kwa mulize utia sek mengo kwa stima. Ayono mengo awivule elago sabere mbiamona sana. Kuna nange ngane yo tote banga no love no money no love. Actually, Elder Missy, yes, money is not everything. And I want to tell you, abantu abange nani kinyoma kinge kyabunekire, yes, in the outside world, ne kinyoma kiri based on financial. Yes. Kogera abantu abekibese, munda ateni ninkwete kibese. Mundara kwa chiwaso kwa wanja tawo kwa, right? So tayo kwa that attention you target in marriage. So at the end of the day, right, kwa nyorangu munda kwa ete chibese taiya faile wakoro kunga an absent husband. Right. So kwa nyorangu swati na wate chibese ochire chonsi pira kini mosacho yo kumera no eke mumebere ayo karisko. So, abantu ababatanga no money no love. I also want to tell that love is not based on money. Love is not based on money. Omorisia ongeri nera to nyara ko to sanga monere mara ko ba bono. Nari ko te batali kitiri tadi ko te banga. Money is a great aspect in marriage. Why do you find that independent, financially independent ladies, they are not married, madam? Wanga tangaya tigaso era danya ko buterera kigano ro sana ngimokie kerengo kyari kyo makurunse kwa nyora nga usikiro chiro kiera ba poligera is true ukuri nga basabati abange galisko abatanyo mi financially very stable. Yes na gona ra kono misio mondo nga besa njiri gwanja chiwesa njiri gwanja isengenjo mwana ate abalirikale kale wasoira senyomo nabamukuli kichibesa ichiamo lakini utakomondo uchibwate uyu no muntu radonga na tato mino so mwana sokoro yawo uyu mutachi komenya nere mutachi kuyiwana yobona abantu mbaroro konyora isikuga iga na independent ladies abawate chibasi muntu tsaiti kunywa mwisengencha abili betinga chibesa na kichokere ibintu chibesa ichinchigo chako kwa abana chigo chako kwa abwancha niwo komenya no mugako yobona money is not everything. Maybe moradia. Yes, we need to define what's marriage. There's a relationship. In a relationship is just a connection. But when we talk about marriage, the Bible even defines itself in the book of Genesis. Omo saja agotilangina naise. Omo kungu atingina naise. Awabere bache amo wabegente kemo ego tara. Yes. So tinte diga danga bese njiri very important. Remember tingo koleta nyumba torigerani. Of course. And mosuati tayo no legai. Oranga nchacha nyore nganga nste nyomba tini koleta mabere tini koleta sabuni torigerane tinga. Remember bakungu na ande sometimes chibase chabone chiabo echiane echi familia so nte batanga chibese it's necessary in marriage. All right. But again the way we manage these resources together, I as an husband I have to work very hard and provide for my family. It's my sole responsibility. So I can almost want you I carry to my home. Yes, I'll work hard. But don't focus. If you focus on finances, then the marriage will collapse. Ya vile kile emarago baya bono mwanchumo ligere na mashabiki ni wengi gaiga kigi mango samatole chi message chino tichese chere chungana ko bachire chigo ska kigi mara mteke tenya na sore. We've talked about expectation.
narega okorika otenga expectation ngati yabo okonyora abana kiro muntu batari konyora umwana fo umwaka yo mebiriga kwagera ngabono umusubati tomeruka so ngagite nyasaye nero kurwo mwana bona igo kereto no ni bukwego teba when the time is right I the Lord shall make it happen right bona igo ekera abantu basubira senyo onyeza karaya na Elizabeth eba amenyete myaka mengi nyasaye akamenya guca kubenyure kera bagoti yes igo bono liba abantu bagutiga na based on childlessness babwene tuko kora igesenge ntunga sawa baleta nyasaye nabwate mebange miyase bale bagaramba maitenga nyasaye baleta tamu yes kera bakuwaka upon that and they should learn ata aba umwana yes abana mbaroro bako ba adopted was children's home na bako baris usene na wa onambatarisi abana yes na wa konya no nyembali batali batawati abayibul asoko wa when they show them love nyasaye na bako basemi baterenjeri Pemana sana leo korona Paul Mro kujisa mcha South Mogranga whatever. It is a wonderful conversation this evening. Salimia au couple na waambie na watakia kila la heri. Asante sana kati ya mashabiki ya amulisia kitoko chokola kigima wetane bitwa na ko to na challenge whatever a lot of expectation chiroro wata bishu ye chibesa ya biromo chando na ndin kyoro chitwa kona also about unfaithfulness na muchando kyoro che of late uyu na lekoro ko increase en number ya en chinyomo chichigenta ko chikubneka enteke nenda tabia awanta waito yes getting a marriage is an institution yes whereby each and every day it comes with new challenges, especially ekara wewe waito wale konyoma na it's not like our time. Number 2, marriages differ tinyoma na chinga family ya mise family yongeri yes family jiweka ini kile family is based on its uniqueness so challenge ne chinyinge chirasenyo. So again, take an advice. I want to write to take a red and about to get it like it. A marriage, I want to coeros. Kiriota, take care of the Canesco Gari, which I care more. Yes. So Tago Tamani with the Via Bande. Sit down, I now want you more again at Kimota the cover. It will take time, but I'm very sure at the end of the day. You'll get there. Alright, sare kuruma kefo soro kura account 047 na watevanga baswati ya bange ni goba we kora yani dia pretenders. Madam. Aronto maita ko setali kuruisiko before to saya senyo. Lakini to wocha ko visata you forever. Yes. Ona ka tu kira senyo manda wocha ka konyoro monto labda gante betiga igaliga monto yo galirisi. Maybe expectations kwabo atewocha send yes kwanyora bona na chibunire sengencho na kolire opposite of what you expected. Maybe kinda advice abantu take time kumanya umuntu na boko ira maybe even 1 year kumanya umuntu yobiya muswati yo mumanya weaknesses strengths with that na boko nyara kwamanyire yes umuntu to an extent like uramwe como goso anero kwa senyo ibago if you rush yes abo wacha kwa disappointed because tunajua sana kuficha. Alright, narege gago tan good evening Grande Dennis eke moso susu watching live kurujisa jana kurusidi asante sana moso kugesu aninche ngorige magingo tana kurwawo manyanga anaki aya amineti. Alright, narege kwa Dennis Dennis na somere Grande message yago narege nairo kwa Benson agote babu na aba sachi gento ko tuita male juvenism tasubiza cyuma malisi kwekera se tukora temera nunga pole na gota chirega gose na go sirenta ikira ni tuwantu umaite musacho mogusi oso musacho mu Afrika yes na baba wate tabiyo lakini musacho mu ya yes na yote ba pole yes ekera gosire musacho mu ya saidi na yote ba pole yes nekera tarishwa patio musacha wekene na yote ba pole na nekera tabwatiki tabwati amamoja lakini the based on the Bible women should be submission and also men should love their wife. Alright. So if we base our conversation, our marriage based on that. Yes.
endugu yane marriage ekobengi amanda mulisi nyago nyomba watanga pole ase 1 2 3 ebyanya ko bako moja tomotete no rege Mulisi ale very apologetic ekera akolire mistake Kuseka chiranyole maybe ngirete nabarabuye labda nerongose yes abawa apologize no etaramanya ngikigenda Yobora sana mwancho morigeria chide gachito chechire geimana bange bagenda kwa usanga amuna ntwe marago baye bona twatanga omuroberi yo litkwere tulengo yo kawaida kegima gekogera number 1 igo twatarira enga ya Elijah gwikira asibwo ya samenyete abo igo twanyara ko batu usanga nabarabune kapo enchirende buna family agogera mange baraboma itegano bakoresa ase omulisi atari koeresa biyege kene ni madam warega igo nyara ko baga ko mu counter ili twagara ko batoko semene twensa so bomeke ngeka no konekia buna chiga chitu chenyare ko bachigo tingi wekera chinga chitu cha tingi wekegima nonye chikanisa chitu nigo obotene ni ko basobotore rukigima ngana yawe mwario omulisi maraga babondo tarakuru mobe ngana ya nayo muisoneri ngo advice especially abantaba w'icyomo chinge yes let them focus watu arekerenga kinyo kero kolyo muswati twarekerenga ndikyara kwa molete yes ekero kwanyu monyorere kwa moletre then one set inyumo ya ino on some basis right then you won't go wrong alright madam Sengo tebe nyomo ningi abantu mbabo abo swase nyomo okobara liro muntu na lense tifeda ati go montanjete achikuli achigwande chibese ona igo eko musingi ino bia manyana bia before maso into marriage naende abaswati tigato lani konyenyekea ekero konyenyekea na no mugako ina bawanja naturally gono let us submit and let us pray together as a family. Bienvenido sana Mildred Momanya wata following live kwa chisemo chia Kisi na regaiga watabanga waziri mkuu kwa chisemo chilichedo wa Katari niko ndani hadi tamati watanga nimewasalimia wote that couple they look nice alright mengo kwa stima once watanga couple is financial habits and budgeting decision can make a big difference in how happy and stable our marriage is. If we spouses disagree on how to spend our money, we probably feel less satisfied with our relationship. Mwancho morigeria wekira wono togo ikira omwari obomorogerio bosera bwenge maragoba yabono chinga kitonyera ko batogo ko retro morogerio kurase county ya Nairobi abangi gando chiba batabanga togendre amanayo korende maiga kamera oyunyara ko bakoneka chibi chamariro kichago chira senchira yobo ikeno yakoro kwa Sultano bangi na bigo korwa as broadcasting house chisamo chiria chia Kisi embassy nigo arenge Petra Mukira na kuganire oborigerio byagomero bire ko bwati Mendizi TV emarago bayabono wikanande weekend takubanire oborigerio bya Eka chibi chamari gita bya senchira yobo ikeno yakoro kwa Sultano na bigo kanande broadcasting house chisamo chiria chia Kisi embassy nigo arenge Petra Mukira na kuganire Omurigeria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura yubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigeria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi